Bienvenue à la nourriture en 5 minutes ou moins. Je m'appelle Jamal. Aujourd'hui, nous allons créer la petite déjeuner, le dîner et le souper. Pour le petit déjeuner, je vais créer un céréale. Cherchez un bol. Mettre le bol sur la table. Cherchez une cuillère. Mettre la cuillère dans le bol. Puis, cherchez la boîte de céréales. Versez le céréale dans le bol. Ouvrez le réfrigérateur. Cherchez le lait. Ouvrez le lait et versez le lait dans le bol. Oh mon Dieu! J'ai renversé. Heureusement, j'ai créé un autre bol de céréales parce que j'ai pensé que je vais faire quelque chose comme ça. Céréales. Bonjour, je m'appelle Victor et pour le lunch, nous allons créer un sandwich. Premièrement, vous cherchez la pain et la beurre d'arachide. Puis tu cherchez une plate et mettez deux pièces de pain sur la plate. Puis tu cherchez un couteau et couvre une pièce de pain avec la beurre d'arachide. Puis tu mets l'autre pièce de pain sur l'autre et puis tu peux manger la sandwich. Nous sommes hors de temps pour aujourd'hui. Mais la semaine prochaine, nous allons vous montrer comment faire un dîner de la télévision. Au revoir.